Nao Joel te a chena. Tuhin Nao Lalmingun, ningkum a vangset um tah a ana kisuhkhahna thal atahsa chunga ana chuhna, just operation hoi hin damtheina hi ana nei naipon tuhin, hijeh hin tuhin avilin kaga che uvin, hiche hi laiya tou khu ama dinga apa ahin, ama vang kimupi thei pouvin, ajeh chu ama hi tuhin ICU ward a aumin, atahsa jong hi athuh lal mama jengin. Nao hi atahsa jong athal khat meichang jat lut ni. Ni kiladoh, khat kiladoh. Akiladoh pen pa chu anaikul kitna amun chu ham? Spinal cord na masa na kila na meichang na chu na. Chu chu mun in chau. Oh. Chau na thu na. Oh. Ama hi la Joel a dia apa ahi e. Hiche la api, Joel pi akoma ho ko mi chomna. Tu chana hi. Tu chana hi koi koi ithopi nau. WOC, Wind of Change, ana, Wind of Change. Tale, U Kim Neo, ana, Society, Wind of Change ten 60 hung thah na. Wind of Change ten 68,000 hung thah na. MLA ten 15 na. Lai, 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 lana farm, lai farm, 81. Tuna tua hi operation kichai ta le, chua ICU a, amani area in, clinical kicheck area chua le, 83,710. 85,775. Tua lut ijat? Tua diu hi na. 83,775. Tua diu hi 83,000 plus lang ahung hi in. Hijeh chun lungset um mama jing uvin, kitopina, panpina thei thei in panpiu hitin. Tuni nikho hin namsunga lasa TAL ahung a konin panpina naoa Joel a dingin ahung umin. Apa konin kipa thu ngai ute. Thu chomcha nan sei thei ha. Ha? Okay. Amen. Tuchunga ichapa u, isopipa u, langkhat na itupa u ahi. Keima pan ding sei nom chu ahile, Kuki nam sunga dinga hiche lainat um tah, kei chan dinga kana deilou, kasopi, kanam mite chan dinga kadeilou. Hitabang vangsetna katona chunga, hiche naosen ngailutna, ahilou le khotona neitah a, sopi u le nao Kuki nam sunga anei kham kham, ahilou le bolthei chan, panna thei chan a pan la, kasopi ho, kanam mite ahin, tale organization chom chom ahi, naboncha chunga kakipah in, naboncha chunga, ana chanchin kipa thu chu kasei jou pon, hijeh chun inampiu minin naboncha chunga kakipah uve ti chu kahin phongdoh ahi. Oh. Keima apa Thangboi Kipgen. Ama hi la Joel a dia apa ahi. Kithopina TAA, eimi, einam sunga la lasa a konin hiche hi pehdohna, kithopina nei pet ahi e. Lungset um mama jeng uvin, ajeh chu nao jong hi tua tahsa dammo, atahsa chunga meithal jeh a thohlal mama um lai tah ahi e. Nu ga jao ba ka che. Amun ding chu le KKL complex Churachandpur mun hi. PSA ahin, PSO Imphal branch ahin, chutah le PSO Kangpokpi Secretary ahin na. Chutah le Churachandpur a lamkai jouse hi PSO member ahin, KKL te ahin na. Nahin kikou ding chun pu le chun, naosen, pai, nao, nao nei ngailut nao, nei nao nei lungset nao. Kihon kasah lou lou, sa ding, kihon kasah lou lou. Kihon leng kihon asa, in bahara banga chiang, hijongle, Pathen ngailutna jal a, nangho jong toh ngaitah a nahin pannau, panna lah uva, genthei hahsa tah a, nisa ni lu dai ni a, hiche naocha a dinga, thil tohsa a pan nahin la, nahin lah nau chunga hin, insung mite kakipah uvin, chutah le, naboncha chung cheh uva, hiche tua, Pathen le nanei uva chun, ahung pha jouse le, kot a thil it le hela hin toh jouse, chan cheh, pa kum cheh tai bol jouse, hiche chun sum, pa, thil pha bol jouse le, pa bol jouse, hitabang ni hial nahin nau chunga kakipah uve, chun, an hela kahin sei. Pa ni. Ka ni naosen a dinga jong, holiday pi ya na. Jing ya mo ni, nulam chikim, nulam ho tu kun na. Le Mangboi, ta ka pa Mangboi, ka ti na sa pa. Ama ko, asa ko na. Ja ni ma ko che na. Na, naosen, naosen. Na. Chong ni, lam phang, secondary school, lam phang, abol, ya na. Lungset um. Nao chu vetna chu kanei thei pouvin, hijongle atahsa chunga chu, atahsa in akimu thei poi. Ajeh chu ama ICU a ana um ahin, hijeh chun tuhin kahin pe dinga lom kipa thilpeh ti ahipoi, panpina thilpeh chu kahin pechai uvin, tuhin kahung kile uvin. Kile tauve. Yeah. Taona jal a chapa hoitah khat kanei na thei diuvin o, taonau kangaichai. Inge, inge. Kipa me oi, mangpha vel ole. Ole, ole. Mangpha damsel tan ti kom vo. Mother Care mun.